Governu liuhusi Ministru Turizmu, Komérsiu Indústria organiza kompetisaun kulinária hodi promove produtu ai-han lokál. Atividade kompetisaun ai-han lokál husi grupu kulinária ne'e hala'o iha Feira Nasionál ne'ebé MTKI organiza kinta-feira, loron 29, tinan ne'e iha Dili. Iha abertura kompetisaun ai-han produtu lokál ne'e ho tema Atu promove produtu lokál ba turizmu ne'e, Vise-Ministru Turizmu, Komérsiu Indústria, Domingos António Nunes Lopes hateten, kompetisaun ne'e bazeia ba orientasaun husi xefe governu. Halo eventu ne'e, ne'e orientasoens mai husi Primeiru-Ministru, Jenerál Taur Matan Ruak nian, ke hakarak hatudu servisu balu ke governu halo. No mós husu setór privadu sira, kooperativa sira, produtór sira atu hatudu ita-boot sira-nia atividade sira. Mós produtu sira ne'ebé ke durante ne'e ita-boot sira prodús, atu buka rendimentu, atu kria empregu mós. Entaun ne'e, ida-ne'e objetivu ida ke governu hanoin i halo daudaun ba ita-boot sira. Ita-boot sira haree tema ne'e, tema ita-nia atividade, atu promove produtus lokál ba turizmu, atu promove turizmu. Agora, ohin DG ko'alia ona, atividade ida maka kompetisaun sira ke ida rua ke tolu, ida rua tolu ke sira oferese ba ita-boot sira. Agora, ohin loron mak kulinária ne'e, ke ha'u la hatene ida rua sei mai, atividade kompetisaun sira seluk. Maibé ne'e importante ba ita-boot sira katak kulinária ne'e hanesan komponente importante ida ba turizmu. Tuir Vise MTKI Domingos António Nunes Lopes, kompetisaun ne'e hanesan esperiénsia turizmu ida atu grupu sira bele hetan osan husi eventu Feira Nasionál. Importante ba ita-boot sira mós atu halo negósiu ba oin. Ba oin mai tuir kompetisaun de'it, mas komu nia hanesan komponente, hanesan esperiénsia turizmu ida, ita-boot sira bele hetan osan, bele mós kria empregu ba joven sira liuhusi atividade hirak. Tuir observasaun Timor Post, ai-han produtu lokál hanesan talas, foos-rai, etu-fore, etu-sedok, katupa, naan-manu Timor, saboko ikan, ikan tukir, naan tukir, etu tukir ho naan, fehuk, hudi tasak, akar no produtu lokál sira seluk. Tuir dadus ne'ebé Timor Post asesu, grupu kulinária 16, kompostu husi munisípiu Ermera grupu rua, Likisá grupu rua, Baucau grupu ida, Viqueque grupu ida, Manatuto grupu rua, no kapitál Dili grupu ualu, maka partisipa iha kompetisaun ai-han produtu lokál nian. Feira lokál ne'e organiza durante fulan ida, hahú dia 20 Dezembru, sei remata iha 20 Janeiru, tinan 2023. Reportajen Florindo Coluna, Televizaun Timor Post.